Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík Januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawala. Onoráre Rohingya MCN ottí e bosór noiya bosóror noiya hotá dua, 2020 20 hoité hoité yó 500 mailla aibó. 20 yad óite bout beci wokto lage. Mrok bái, sairgúa komiti, TNLA, MNDA, Rakhine, iíne de asé urusul marer enkor. Bormis hóborottí beci marer enkor, Bormis hóbor olaye hoódde. Kissú hóbor olaye ekka baçái suçái ore hoówa. Ítara 2-3 din age ekkán statement nelail, híyanor babote yó. Ar Rakhine Prinir mazé ziyán Arkan State ziyán asé, yíanor mazé Tuala Guang aite zaite, aiyón zonor mazé, héçe Arkan elakat góilte, decóitta bidecóitta ziín zaráttu security lage, baáror manúic góilte hámaka ítarare inform gorá foribó, ítarattu tukin luwa foribó, ítarare nizere Rauwánjittu thanáttu de asé security dibó, Mogore dhorai. Rakhine Prinir mazé 10 lákor uore eká zobin al goijje, al gore de zobin asé hoódde. 10 lákor uore eká zobin de asé, al gore de zobin asé, ziínor mazé caic gore. Héçe tura mura zobin caic no gore enkor 30-40 házar eká. Ar baade hoódde ki ar 20-40 házar ekár mazé dán dái no farer enkor. Inor point asé bekkínor. Yar baade Chauk Sing hoódde ziba keñsa fattór Bormát besa kina 6 dinolla pradhai goijje. 6 dinolla pradhai goijje, mane ki ekkán ítara 6 dinor uggúa kéla banaiye, bijor melat dóil hoódde riya mela banaiye. E melat mazé 6 din fan fattór besa kina gorédde, fattóror hál háli ótokkol 6 din fan deháibo, eçe aziya eddin. De asé ítarar giya ókkol deháiye, kintu kessú hotá asé zoruri. Mrok báiyor TNLA, MNDA, e hoódde zará niki tinnúa fúiye de asé komiti bañdíyore roiyé. Ítara marile e tiní fatiye fóñti Bormar sorkarore mare, en hoito saádde tiní uáiye fóñti mare. Tóile fóñti maronot mazé Bormar sorkar norom ó en hoódde riya, aró tuáñra yó oinno oinno part asé de ítara, ói ítarar loi join do, fóñti maro en hoódde. Toi Rakhine Prinir mazé zará niki e bagi asé, ítara Mamra, Cokto, Foluwa, Ain, Fattarkilla, saitto onot mazé lagatar marer enkor. Tóile saitto onot mazé lagatar marer, héçe Coktor mazé ekkán elakat. Cokto de zaga dóñr, héçe ekkán zagar mazé e bagiye gáñthi uggúar mazé hámla goijje enkor. Direct gáñthi uggúar mazé hámla goijje, manúic zon no more. Hédun hámla gore, Allah taala, manúic no more. Manúic zon no more. Toi tará luwai zagi faijje. E bagiye de asé dóñr dóñr átiyar maijje. Enkor, hétalla bóliyore, militarittí mojbur on, helikoptar loi aiyore, tarare sura foijje mariyore. Obosta buzó na? E bagiye dóñr dóñr átiyar maijje. Átiyar hoódde dóñr dóñr bonduk maijje, dóñr dóñr bonduk ítarattú ziín asé eriya. Gura bondukor bútore dóñr bonduk asé de, endilla dóñr bonduk loiyore maijje, híinor marani bordac gorí no fari, helikoptar loi aiyore tarare sura foijje gáñthi ibar maincóre. Enkor bomu zomin tunge hoór hotá yián. Tóile aró héndilla Foluwar mazé, Ainor mazé, Mraur mazé, sair fañs sóuwan toónor mazé lagatar marer enkor. Mazótte arekkán, ziín Foluwar mazé za asé, ziín niki Ceng okkor lakor uore bosobas gore. Ar Ceng Prenir elakar mazé yó Rakháin ókkol zaiyóre bosobas goré. Ceng Peni elakar mazé yó Rakháin ókkol zaiyóre bosobas goré. Eçe Peluwar mazé musolman asé. Ín e zobanar musolman no, bout derir lota musolman, eçe mosjid madrasa asé. Bout derir, bout derir hoilé Onsingyar ottór musolman eçe asé. Toi 1 lak foijjonto manúic de asé gór korib Arkanor mazé bosobas goré, Peluwa elakar mazé. Peluwa elaka yían Ceng Penittú yó kiccú góliyóre town boinné, itará en hoitó saá deri. Tóile yían already Ceng Peniye fain gorí féle. Ceng ókkol bec manúic eçe bosobas goré de étalla buliyóre. Toi itará ki hoódde, Ceng zará niki 1 lak foijjonto gór olaye, hoódde e bagi ókkol tuáñra añárar Peluwattú neli zogói en hoór. E bagi ókkol, tuáñra Rakháin ókkol, tuáñra añárar Peluwattú neli zogói en hoór. Kiyólla íntu yó kiccú kiccú e bagir manúic nuksanor, Peluwar Ceng ókkole de asé Bormar sorkarore dahái dedde étalla. E bagir, bagiye de asé MP foijjonto dóri niyói Peluwattí. Aijjó foijjonto ítarar átot mazé asé MP uggúa íba. Peluwar MP, ehóno ítarar átot mazé asé MP. Tóile hétalla buliyóre hoódde ki tuáñra Ceng ókkole hoódde tuáñra añárar elakattú neliyóre zogói. Tóile e bagi olaye hoódde añárar Arkanor elaka ziyán asé sariyóre tuáñra yó zogói. Toi yar agottí zaibar agottí tuáñra honó militerire hoóde en hoilá né, tuáñra militeri ókkol añárar Peluwa Rohingya eri dibálla en hoilá né, tuáñra yó yíano no hoó en hoór. Tóile zobin loi haráhari de fán gorédde eriya. Duniyair muúntu hodún, iínor hoónor motolob, mani zobin loi haráhari der fán gorédde. Hudud loiyóre haráhari der fán gorédde kiyólla, hudud loiyóre hontará haráhari dede girós ókkole. Ceng ókkoló girós kualar, Peluwattí Rakháin ókkoló girós kualar dua. Mani añára girós de, añára hudud loiyóre haráhari didde en hoódde. Behétor yá ekkán. Toi yar bade zaiyóre Arkanor mazé baáttu manúic goler saibólla. Arkanor mazé decóitta daidoóñr manúic zar. Arkanor mazé sorkari manúic zar. Sorkari manúic, Bormar sorkari manúic ziín asé híin zar, ze zaibou. Ze honókiye zadde óile, kiyá goto 2 din age yó boijja añs ekkánoré dóri, gura gura but loiyóre, gura gura noukua but loiyóre, Rasidongor ínti neeliyóre, boijja añs ekkánoré dóriyóre, e bagir maincé ósi felaiyé. Boijja añs hoilé dui tin tala jañs, boijja añs, fanir jañs, yíanoré ósi felaiyóre, yíanoré mazé de asé manúic hodún dóri niyói, abar sáik goríyoré eri di felaiyé en hoór. Abar sáik goríyoré eri di felaiyé en hoór, hono hoódde e bagiye, iín sorkari manúic noó de étalla sáik goríyoré añára eri di felaiyé. Tóile yíanolla buliyóre manúic ókkol Rengumottí oinno oinno thaim trenittú zodi Arkanor mazé aiyó dóile manúic ínottí hámaka hámaka thukin laibóu. Thukin laibóu, thukin dibar agottí thukin olaiyé nezere rawenji border guard fulic ókkol ziín asé, iínoré hóbor giri goríbou, einla fólana manúic uggúa einla e zagat aiyér, ibáre security tuáñra di faribá né? Nofariyum en hoilé yó aái nofaribá, noóile fariyum en hoilé aái faribá en hoóra. Yíanor bútore dui dhoilla hotá. Ekkán hotá, tará bidecí ókkol héçe sek goittó zade étalla híanoré buk banadde. Sek goittó noza fán, cekot nofore fán, bidecí ókkol nogóle fán. E bagir dhor asé héçe en hoódde. Duniyairé añsura cíkar deri. E bagir dhor asé héçe en hoódde. Tuáñra bidecí ókkol héçe nozaiyó. Aró Arkan torki óile añárálla yó ór néki? Náki bana Mogólla ódde no, bana añárálla yó ór. Lekin añárár hissá bonilé ba añárálla bonedde, añárálla ódde. Añárár hissá nobonilé añárálla noór. Tóile arekkán cisoré kiyal goró, ziyán ekkán néki militheriye ítararé Bormá sorkare paáthi olaye beggúne hoddúr eri di raikké en hoilé ekkán boijjañs hoódde, boijjañs yían bana Ruáingaré luthíbolla buliyóre jañs híin héddurot asé diya. Ruáingaré luthé de. Zeéne fare héene. Mane, Ruáingga eggúa uçíle, íngillú kelab óiye en hoiyóre hé duror mazé thani loizai, fulor gurar loizai, fulic fiyada furaiya, toré dhíke loizaiyóre, zaáñsa óre sular, zaáñsa lamato sular, meçi loizaiyó sular, eé, thiañ de mamu, íngillú en hoódde. Tóile cis yíanoré hondila gorí eri di raikké, ekkán boijjañs. Duthal ekkán jaáñsoré zodi gura gura nouka bot 510cán loi neeliyóre zodi hítara manúic sek gorí dóri tulí félar en hoilé, híin eri di raikké diya mustokil sorkare. Sorkare eri di raikké de. Ze zagar mazé Peluwar mazé, giya noni Cokthor mazé ekkán militari gáñthir, Luncure gáñthi uggúare de asé, e baguye gíriyóre, mariyóre, súri no faredde, héen maijjé de. Akérottú de asé ki hoór, súri no faredde, helikaptar aniyóre súra foijjé en hoódde, híano ekkán ongurí, fure de hotá, súri no faredde. Helikaptar loi aiyóre mara foijjé, manúic no more. Helikaptar loi aiyóre maijjé, manúic no more. Hotá iínoré añárattí nizor koumottí gom gorí buzá foré. No buzíle honódin uddá añára kamiyabit foóñsi no fariyum. Buddhist de hétolla hítararé gat no boro fangori, durór dare cúor ká daito giyé fangori, dhoóñr dhoóñr abas di, bonduk mari héngoriyóre tararé, duré dare, duré dare buk mari abas diyóre tararé córa de, no mare. Ítaró héngori gíra di dóre de no mare. E bagi ókkol héngori gíre de, gírar mazé uggúa manúic no more. Toóu añára hoddúr buzí farir hoódde cis yíanoré guñça koume buzó. Dec hoçé tuo. Decóllai zan do. Decóllai cóhid ó. Zará cóhid óigiyoi ítara kosúr bon óiye buli hoói, zará cóhid óigiyoi decólla buli óre zan di félaiyé, zan giyói, hítararé loiyóre gaa no algaiyó. Ítararé loiyóre gaa algat mazé, hítara zará niki cóhid óigiyoi de, cóhidor dorozattu alok ói zaibói ebbar. Ítararé loiyóre zodi gaa bana ódde óile, cóhidor dorozattu alok ói zaibói. Kiyá moddima uldha soledde óile, Allaye sailé, tuñí yíanoré keñsa gorí gorí táikko de óile, añár baf mori giyói, baf mori giyói, baf mori giyói, baf de cóhid ói giyói, decót giyói. Allar dorbarot giyói cóhid ói giyói de étalla. Añár bái mori giyói, maa mori giyói, yíanor kúñça zodi roiyé de óile óito fare, íba cóhidor uore musibot aiyér. Allaye basók, híanoré gaa no bano, híanoré zoriya bano. Híanor uore boddi, añára Allattú bol loiyóre, añára koumollai, nizolla, decolla kessú gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.